Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zoo siab hnub no peb rov qab tau los mus sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no dua. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav muab zaj ntawm no tham rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no muaj lub npe hais tias yawg nrauj deev tau dab poj ntxoog. Zaj ntawm no yog ib zaj uas tshwm sim tau li nyuam qhuav tau muaj li plaub lub xyoo dhau los no xwb, xws li nyob rau sab uas Mus Phab Mus Lees. Yog li ntawd peb sawv daws tau mloog qab mus seb thaum pib li cas nws yuav xaus li cas thiab yog. Nyob li ntawm tus yawg nrauj no thiab nws tus poj niam, nkawd sib sau tau ua lub neej, nkawd muaj tau ib tug me nyuam. Yog li ntawd leej txiv no yog ib tug neeg uas nyiam nyiam mus ua lag luam rau ub rau no. Yog li ntawd nws mus ib ob lub hlis mas los tsev ib zaug, tiam sis thaum nws los tsev lawm mas nws yeej tau nyiaj ntau ntau kawg los rau leej niam khaws cia. Yog li ntawd nyob rau hauv zej hauv zos hauv tseem muaj ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus, yog lawv cov nyuam ntxhais phaum yau tom qab no nyuam qhuav hlob hlob tuaj mus. Ces leej txiv no mus pom ces leej txiv no nyiam heev lauj. Leej txiv no thiaj li ua hnub ua hmo mus tham, tham thiab tham mus tham los ces leej txiv thiab tus ntxhais no nkawd ob leeg cia li sib nyiam lawm. Thaum nkawd sib nyiam ntawd ces nkawd kuj ob leeg kuj ua txij ua nkawm, ua nkauj ua nraug. Tau los muaj ib ob xyoos tom qab ces leej niam paub hais tias leej txiv no muaj qee lub sij hawm uas mus ua lag luam uas tsis tau nyiaj tau txiaj ntawd, mas yeej yog mus nrog tus ntxhais no nyob, nrog tus ntxhais no mus ua liaj ua teb lawm xwb. Thiab thaum nws mus tham tus ntxhais no mas thiab tus ntxhais no nyiag tham nws xwb, leej niam leej txiv tsis paub li. Ces tus ntxhais no thaum uas tus ntxhais no nws tham tau tus hluas nraug los yog tias tus txiv no no mas, los yog tias lawv tus txiv no mas tus ntxhais no nyiag tham, thiab tus ntxhais no nquag nquag mus ua pem teb lawm. Txij li thaum ntawd los tus ntxhais no yeej tsis tham ib tug hluas nraug qhov twg li, cov hluas nraug uas hluas hluas tuaj tham nws mas nws yeej tsis kam tham li. Ces leej niam yeej hais tias tus ntxhais no hais tias kom tus ntxhais no twb loj loj lawm, es muaj hmoob tuaj los kav tsij tham es kom luag txhob tu siab rau yus, thiab tham es luag txhob tsis muab yus lub qe nthuav rau teb rau chaw. Txawm tias yus yog ib tug ntxhais zoo nkauj npaum li cas los tus laus tuaj los tham, tus hluas tuaj los tham. Ces tus ntxhais no txawm hais tias tus ntxhais no tsis tham cov hluas, tus ntxhais no yuav tham luag tej txiv xwb es thiaj li muaj nyiaj siv. Ces leej niam txawm hais tias tham luag tej txiv es luag tsis paub ces tsis ua cas, luag paub yuav tsis zoo nkauj rau yus. Tsis tas li ntawd xwb los tham luag tej txiv no muaj kev npam kev khaum es kom tsum txhob tham, es kav tsij tham cov hluas hluas es npaj yus lub neej, muaj tus yus nyiam ces kav tsij yuav. Vim yog qhov tias nyob rau lub sij hawm ntawd mas sawv daws tseem tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv, sawv daws tseem yeej niaj hnub mus ua liaj ua teb rov qab los vaj los tsev. Ces leej niam hais ntau zaus tus ntxhais no los tus ntxhais no yeej coj tus twj cwj pwm qub, yeej ua li qub, muaj cov hluas tuaj yeej tsis kam tham li. Ces yeej vim yog tias nws twb tham tau lawv tus me txiv no lawm. Ces ob tug sib tham tau muaj ob peb xyoos ntawd ces leej niam paub txog hais tias ub nkawd sib tham. Ces leej txiv los ces leej niam thiab leej txiv no sib sib ceg. Sib sib ceg ces thaum ntawd leej niam no twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces ob tug kuj tau sib nrauj, thaum sib nrauj ces leej txiv kuj muab cov me nyuam sib faib leej tug. Ho ntawm lub tsev ces muab lub tsev rau leej txiv, ho qhov av ces muab rau leej niam. Ces leej txiv kuj tau rhuav lub tsev mus ua ib lub tsev puab niam pog txiv yawg. Thaum puab tau niam pog txiv yawg ntawd ces leej txiv kuj rov qab mus tham tus hluas nkauj no dua. Ces xyov ua li cas tus hluas nkauj no cia li los tham tau ib tug hluas uas zoo nraug tshaj uas tus yawg nrauj no lawm. Ces tus hluas nkauj no cia li muab tus yawg nrauj no tso plhuav pov tseg. Thaum tso plhuav pov tseg uas khiav mus yuav kiag tus hluas nraug no lawm, ces tus hluas nraug chim chim tas zog. Nws ua hnub ua hmo thuv tus hluas nkauj no, ua hnub ua hmo ntxias txhua tsav txhua yam ntawm tus hluas nraug no, tus yawg nrauj no muab tag nrho rau tus uas hluas nkauj uas nws tham no. Thaum twb mus yuav txiv lawm los ob tug no tseem rov qab nyiag los mus sib daj sib deev dua. Ces vim qhov tus yawg nrauj no ua zoo dhau heev lawm rau tus hluas nkauj no lawm, ces ua rau tus hluas nkauj no nws tus txiv thiab nws nkawd sib sib ceg kawg nkaus. Ces mus hais txog rau txawm neej tsa, ces neej tsa muab ntuas ntuas tag ces tus ntxhais no ua ib siab los hlub nws tus txiv. Ces ua rau tus yawg nrauj no tuaj mus ntxias tsis tau lawm lauj. Thaum ntawd tuaj mus ntxias tsis tau thiab tuaj mus hais tsis tau rau tus hluas nkauj no tuaj ua nrog nws ua txij ua nkawm los yog tias sib daj sib deev pem tej yam kev lawm. Ces thaum ntawd nws tseg tau ib xyoos nws yeej tsis mus tham hluas nkauj li tus yawg nrauj no na. Nws yeej nrhiav txhua txhua lub sij hawm mus ntxias, nrhiav txhua txhua lub sij hawm mus ntsib. Ces nyob muaj ib hnub tus ntxhais no nws thiaj qhia rau nws tus txiv hais tias, Ub, koj txiv, uas tus yawg nrauj thaum ub kuv tham tham ntawd, tam sim no nws ua hnub ua hmo ntxias kuv, es saib yuav ua li cas? Ces tus txiv hais tias, Ub, koj niam, yav tag los koj phem phem rau kuv yog koj tham tus yawg nrauj ntawd los? Thaum ntawd tus niam mas qhia rau leej txiv, ces leej txiv cem cem thiab leej txiv muab ntaus ib cuam muab muab ceem tas zog. Ces leej txiv tseem nug tias, Koj pheej nws puas tau ua dab tsi li? Ces nws tseem tias, tus hluas nkauj no los yog tias tus hluas no tus poj niam ntawd nws tseem tsis kam qhia tej no rau li. Yeej vim qhov tej no tej laus ib txwm hais tias ciaj los tsis qhia neeg, tuag los yeej tsis qhia dab, ces yeej qhia tsis tau li. Ces leej txiv muab ntaus los ntawd sab sab ces mus hais tom neej tsa. Ces neej tsa tseem hais tias, Ne, thaum ntawd koj nyiag tham ces tam sim no pov ntaus los ntaus tag dawb es mus tsis muab tus qws thiab lub ncaws taw ntawd khaws ua kev kawm, khaws ua rau yus lub neej es xyaum mus tom ntej na. Ces neej tsa lawv tseem muab ib tug qws li no los ntxiv rau tus ntxhais xwb. Ces txij li thaum ntawd los nkawd thiaj li ua lub neej tau muaj ib ob hlis tom qab no los tus yawg nrauj no yeej tsis tso tseg li. Tus yawg nrauj no yeej niaj hnub niaj hmo rov qab tuaj li qub lauj. Yeej pom tsis tau hais tias mus ib qho twg, yog ib leeg xwb ces tus yawg nrauj yeej tuaj tav kev, tuaj hais lus rau li ntag. Txawm hais tias tsis tau mus ua txij ua nkawm lawm los tsis tau ua niam txiv lawm los nws yeej tuaj tav kev tham ib ob lo lus xwb los nws yeej zoo siab li lawm. Ces thaum ntawd pheej ua li no, ces tus niam tsev no nws thiaj li qhia rau nws tus txiv, los yog tias tus hluas nkauj ntawm tus hluas nraug no thiaj qhia rau nws tus txiv hais tias ua no yuav ua cas. Ces ob tug thiaj li ua ib siab hais tias yog li ntawd ces txhom. Ces thiaj li txhom tau tus yawg nrauj no nyob rau ntawm txoj kev uas mus nram teb. Lub sij hawm txhom ntawd ces tus niam tsev thiab tus txiv tsev no nkawd yeej sib sab laj zoo zoo lawm, thiab yeej sib sab laj rau cov neej cov tsav, sab laj rau cov niam cov txiv los yog cov kwv tij ntawm tus txiv no lawm. Ces sawv daws npaj txhom tus yawg nrauj no. Thaum lawv sawv daws npaj txhom tus yawg nrauj no, ces lawv thiaj kom tus ntxhais rov qab mus nram teb ib leeg. Ces thaum mus ib leeg ntawd ces tus ntxhais thiaj nrog nws mus ib nyuag deb zog pem hav khaub los yog ib nyuag deb zog rau pem qaum kev. Ces ob tug tab tom sib puag kiag, ces lawv muab sib txhom tau lauj, txhom tau ces ua rau tus yawg nrauj no poob nyiaj ntau ntau los mus kho tus txiv lub ntsej lub muag. Ho ntawm tus ntxhais ces tus ntxhais tau muab ib tug npua coj los kho tus txiv lub ntsej lub muag. Thaum kho tag li ntawd ces lawv sawv daws, lawv muab plaub ntug no tiav tag ces khub niam txiv nkawd ua neej kuj nyob tau sov siab hlo thiab tsis muaj leej twg tshua tshua txij li thaum ntawd los, ua rau tus yawg nrauj no los tsis kam mus ze tus hluas nkauj lawm. Ces thaum ntawd tus hluas nrauj no mam pib tham hluas nkauj lauj. Nws mam pib tham hluas nkauj ces nws tseem mus tham hluas nkauj tom ib lub zos deb deb heev li. Ua cas hnub ntawd nws mus txog rau ntawm lub zos nrad muaj ib yim tsev nyob ntawm ntug zos uas ncauj ke kiag ntawm txoj kev uas mus nkag rau lub zos ntawd. Thaum mus txog rau ntawd cas nws pom ib tug hluas nkauj tawm hauv lub tsev hauv tuaj, ces lub tsev ntawd twb muab nphob tsawv lawm, ntxim li twb tsis muaj neeg nyob lawm. Tab sis ua cas ho pom ib tug hluas nkauj tawm hauv lub tsev hauv tuaj. Tuaj ces tuaj tsaws tuaj ncig ncig nraum zoov rov qab ploj hauv tsev lawm. Ces tus hluas nrauj ntsia, ua cas zoo nkauj ua luaj li. Cas muaj ib tso zoo nkaus li nws tus hluas nkauj uas yuav txiv lawm ntag. Ces nws tseem ncaj qha mus txog ntua, ua cas lub tsev ntawd twb nphob nphob, paj koj loj sab twb cab cab ntawm tej kaum tsev lawm. Tab sis txoj kev nkag mus rau lub qhov rooj nkag mus rau hauv tsev mas tsaws du lug, tsaws cheb du lug, qab vaj tsib taug los yeej tuaj tuaj nroj lawm, tab sis zoo nkaus li yog neeg mus liaj mus teb lawm xwb. Ces nws tseem mus nyob nraum zoov no hu hu tus hluas nkauj ntawd. Ces tus hluas nkauj tseem tawm tuaj, tus hluas nkauj tawm tuaj txog nraum no, ces tus hluas nkauj tseem hais tias, Ob, leej nus, koj tuaj los? Koj tuaj dab tsi? Ces tus hluas nraug ntawd tseem hais tias, Ob, leej muam, kuv tuaj txog pem kuv pom koj, es kuv los nrog koj tham ua si no. Ces tus hluas nkauj ntawd tseem hais tias, Tau kawg mas tus nus, es ntshe nej twb los laus li nej ntshe nej muaj poj niam los pob? Ces tus yawg nrauj tseem hais tias, Muaj los kawg, muaj tab sis sib nrauj tag lawm. Es tuaj no ces xav tias tuaj nrhiav poj niam ntag, es pom koj es tuaj los saib koj, es koj puas nyiam kuv? Ces ob tug txawm sib sib tham li ntawd. Sib sib tham ntawd ces hluas nkauj ntawd txawm tias kuv nyiam koj kawg, yog koj nyiam kuv no ib pliag saum no es tsaus ntuj kuv los nrog koj nyob yom. Txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj ntawd, ces ob tug txawm sib tau loo tias ib chim saum no tus yawg nrauj no los nrog tus hluas nkauj ntawd nyob. Ces tus hluas nrauj no mus rau tom plawv zos ces nws mus zeem tau ib tug kwv tij uas yog lawv tib xeem tod mus so rau tod lawm. Ces tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ces nws txawm hais rau tus kwv tij hauv hais tias, Ub, tus tij laug, nej nyob tso es kuv yuav mus yos hauv nej lub zos no tham hluas nkauj ua si, es ib pliag kuv mam los tsev na. Ces nws txawm tawm tuaj, ces nws ncaj qha rau uas tus kwv tij tod lub tsev tuaj mus rau tus hluas nkauj ntawd lub tsev xwb ntag. Tuaj txog ua cas tus hluas nkauj yeej tawm teeb thiab rauv taws rau hauv tsev sov sov thiab. Ces nws txawm tuaj mus tham lauj. Tuaj txog ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas sawv daws yeej tham hluas nkauj mas tsis tham es nkag mus hauv tsev li os. Sawv daws tham hluas nkauj mas yeej ntxhi ntawm lub me qhov tsev es hais lus ntxhi. Ces nws txawm mus ntxhi lub qhov tsev thiab nws txawm saib saib ua cas tus hluas nkauj ib leeg nyob hauv tsev xwb. Ua cas tus hluas nkauj noj hmo tsuag tsuag tag ces nws nkag rau hoob txaj lawm. Ces ua rau tus yawg nrauj no paub tias ub, nws lub txaj nyob qhov no ntag, ib chim saum no kuv mus ces kuv mus rau qhov no ntag. Ces tseem soj soj tus hluas nkauj noj hmo tag ces nkag tom txaj. Ces tus yawg nrauj tseem mus hu hu tom lub sab txaj tom tuaj ces tus hluas nkauj tseem teb hauv tuaj. Ces ob tug sib tham hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws. Kaj ntug plaws ces tus yawg nrauj mam rov qab los tom tus kwv tij uas lub tsev tod uas nws los so ntawd. Ces los txog tod ces tus kwv tij tod twb nug hais tias, Ub kwv, hmo no koj mus tham hluas nkauj es koj tham qhov twg thiab tham leej twg tus ntxhais? Los tus yawg nrauj ntawd tsis kam qhia thiab na. Tus yawg nrauj txawm tias, Ub, mus leej hauv nej lub zos no leej ib yig dhau ib yig xwb, leej leej ces cia li kaj ntug ces cia li los tsev xwb. Txawm hais li ntawd rau tus kwv tij laug ntawd. Yog hais tias tus hluas nrauj no qhia no tej zaum tus tij laug ntawd yuav qhia rau thiab, tab sis mas ua cas nws txawm tsis qhia thiab ces cia li tu tsum qhov ntawd lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus tij laug tias, Ub, koj nyob tsev tso kuv mus pem teb. Ces tus yawg nrauj tias, Ub, koj mus pem teb ces kuv nrog koj mus tso, ib chim saum no kuv rov qab los tham hluas nkauj tso, tag kis kuv mam li mus tsev. Ces nyob rau hnub ntawd tus yawg nrauj no txawm nrog tus tij laug ntawd mus pem teb. Ces lawv cov me tub poj niam me nyuam lawv sawv daws tseem npaj tau khoom ces lawv sawv daws mus pem teb. Tus yawg nrauj no tseem mus pab lawv ua teb ib hnub tsaus ntuj rov qab los txog tsev. Ces nws rov qab hais tus tij laug li qub thiab ces rov qab tawm lawm. Ces nyob rau zaum ntawd lauj, nyob rau zaum ntawd ces, ub, ua cas nws mus tham zoj tib pliag xwb lauj, nws tseem nug hais tias, Ub, tus muam, ua cas kuv tuaj tau ob hmos no tsis pom koj niam koj txiv li, thiab tsis pom koj cov nus los yog cov niam hluas li, yog ua cas koj ib leeg nyob xwb los? Ces tus hluas nkauj txawm teb hauv tuaj hais tias, Ub, tus nus, kuv niam kuv txiv lawv mus pem teb tag lawm, thiab kuv cov nus thiab cov niam hluas lawv mus pem teb tag, kuv niam lawv tso kuv yuav tsev xwb. Ces nws tseem nyob rau lub tsev ib leeg xwb. Ces nws tseem hais ib qho loj ntxiv hais tias, Tus nus, koj tsis xav li cas no, kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag, es koj puas kam los nrog kuv pw hauv tsev no na? Ces thaum ntawd tus yawg nrauj ntawd lub siab ces dig pij poog ntag na. Nws tseem xav tias, Ua cas tus hluas nkauj no yuav hais no rau yus ne? Ces tus hluas nraug rov qab nug ib los, los yog tus yawg nrauj ntawd nug ib los ntxiv hais tias, Tus muam, es koj puas nyiam kuv tiag tiag mas? Yog hais tias kuv los nrog koj pw hauv koj ces peb txiv neej ces pw ua ke ces nyob tsis taus li lawm, yuav tau sib khaws sib puag lawm. Tus yawg nrauj no tseem hais kiag ib los no ntawm lub qhov ncauj thiab ntawm lub siab tawm plaws tuaj mus rau tus hluas nkauj hauv. Ces tus hluas nkauj hauv nws tseem hais tias, Ua li los mas, yog hais tias koj kam no ces koj los rau hauv no es koj yuav ua li cas los kuv yeej kam tag nrho. Tab sis nws twb tsis paub los pob, tus ntawd yog ib tug uas ntxhais uas yog tus dab lawm xwb. Leej niam leej txiv lawv twb khiav hauv lub tsev hauv, tawm hauv lub tsev hauv lub zos hauv mus raws kwv tij nyob rau tom ib lub zos tshiab lawm. Thaum uas tus ntxhais ntawd tuag mas tus ntxhais ntawd mus poob dej tuag, ces los txog hauv tsev ces lawv da dab ua qhua rau. Ces lub sij hawm thaum uas tus ntxhais ntawd lawv ua dab ua qhua rau mas tus ntxhais pheej txham thiab pheej hnoos pem uas qhov lub hauv plag pem tuaj. Ces sawv daws mus saib yeej tuag lawm, yeej xiav lawm ntag. Ces sawv daws ua li cas rau los nyob nyob ib pliag pheej txham. Ces sawv daws tseem pheej hais tias yog nws ciaj los coj kiag kom tuag los kom tuag kiag mus. Tus ntuas no tag ib chim cia li ntsiag to. Nyob nyob hmo thib peb uas yuav coj mus zais ntawd lawm, es lawv coj mus tso rau pem uas tshav puam na, ua cas nyob nyob lub hleb cia li kig kaug kig kaug li. Sawv daws saib qhib saib, yeej pw zoo li qub. Ces thaum uas lawv muab tus ntxhais dua faus tag ces leej niam leej txiv lawv tsis tau luag nyob rau lub tsev ntawd lawm lauj. Ces sawv daws tseem nyob zov hmo tau muaj ob hmo, ces hmo thib peb ntawd rov qab los na. Nyob rau hmo thib peb mas cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv zej hauv zos hauv lawv sawv daws tseem tuaj nrog zov hmo. Ces los los sawv daws coob leej tseem tau luag, ces los ces tseem los nyob rau tom hoob txaj ces pheej phov kig kaug kig kaug tom hoob txaj uas nws pw tod tuaj ntag. Los phov tod, pheej txham tod tuaj. Ces cov niam cov txiv sawv daws tseem kab teeb thiab npaj phom, kab teeb mus saib ua cas ntsiag to tsis muaj dab tsi. Ces ua rau leej niam leej txiv los mus rau ces tsev neeg tsis tau luag nyob rau lub tsev ntawd li. Ces lawv zov hmo peb hmo xwb ces nws txiv kuj mus thov cov kwv tij neej tsa hauv rov qab tuaj nrog lawv nyob. Nyob ces puv ib tsug 13 hnub xwb ces nws txiv muab tso plig kiag lawm na. Ces nyob rau thaum sij hawm tso plig ntawd mas tus ntxhais no mas yeej los zaum kiag ntawm lub kauj vab ntag. Zaum tib tug me me quav ploj ntev ntev ntawm lub kauj vab. Sawv daws nthe ploj lawm, nyob nyob ib pliag rov qab los nyob ntawm lub kauj vab, ces pheej los muab cov niag ncuav ntawm lub kauj vab ntawd na de noj, de noj, pheej de li ntawd no lauj. Ces muaj tus txiv qeej pom, ces tus txiv qeej txawm hais tias, Ua, ua cas txiv nruas, koj sim saib seb mas rov qab los zaum pem lawm ne, es yuav ua li cas no? Ces tus txiv nruas txawm ntaus kiag nruas nrov nrov txawm nthe kiag ib suab ploj lawm. Ces ib co neeg tsaug zog rov qab tsim zog los ces sawv daws txawm nug hais tias yog ua cas. Ces tus txiv qeej txiv nruas hais tias, Rov qab los zaum pem, es rov qab de qhov ntsuas ncuav pem noj los ne. Nej saib seb, daim ncuav pem na, nws khi tag ib phab li ntawd los ne. Ces thaum ntawd sawv daws tsis tau luag li lauj, ces sawv daws tseem sawv los nyob, sawv los cuam taws nrog txiv qeej txiv nruas nyob. Hmo ntawd ces lawv ua dab qhua me me li ntawd xwb ces yeej hais rau cov niam cov txiv uas cov laus hauv kom txhob tsaug zog kiag, es sawv daws nyob nthe zoo zoo, es txhob pub nws los ua li ntawd lawm. Ces sawv daws muab pam li ntawd tag nrho, los yog tias ua tso plig tag nrho. Tso tag nrho xwb ces hnub ntawd dos kauj kiag tsaus ntuj xwb ces leej niam leej txiv lawv sawv daws yeej sau nra nawb. Ces lawv yeej tawm hauv lub tsev mus pw kwv pw tij lawm, lawv tsis pw hauv lub tsev hauv lawm. Ces hmo ntawd lawv tsis pw rau hauv lawm lauj, ces tus ntxhais los tsis pom leej niam leej txiv. Ces tus ntxhais txawm los quaj hauv lub tsev hauv, los quaj quaj thiab nyiag nyiag nyob rau hauv lub tsev hauv. Ces cov ib tsev uas ib tsam nyob ze tsawv rau ntawm lawv lub tsev ntawd mas yeej tsis tau luag li. Ces pheej los ua no ib ob hmo, ces lawv thiaj hais rau ib tug txiv neeb ua neeb ces muab xa, xa mus thawj thiab. Thaum xa tag ntawd ces cia li ntsiag to li lub tsev. Ces leej niam leej txiv nyuam qhuav khiav tau muaj li uas ob lub hlis xwb ces yawg nrauj no txawm mus os. Ces tus yawg nrauj no mus ces tus yawg nrauj no mus los tham los tsis qhia lub twg li lawm pob. Yus xav hais tias yus laus lawm ces yus tham tus hluas hluas ces zoo siab hlo no. Ces hmo ntawd ces nws thiaj li, tus yawg nrauj txawm qhib kiag qhov rooj lawm mus nrog kiag nws pw rau hauv tsev ntag. Mus pw rau hauv tsev, tus yawg nrauj no mus txog hauv tsev ua cas tsw tsw pwm, Lub tsev zoo nkaus li txias txias, ua cas lub tsev twb tsw tsw pwm lawm, tsis zoo li lub tsev uas ib txwm nyob. Cov tsev uas yus ib txwm nyob mas koj nkag rau hauv mas yeej uas sov so ho, yeej tsw tsis tsw dab tsi li, tsw los tsw tej niag uas khoom noj tej xwb. Ho lub ntawd mas tus yawg nrauj ntawd nkag rau hauv mas tsw pwm ntxiag, zoo nkaus li tej niag pam tej niag khaub ncaws tej mas tseem dai zom zaws ntawd tej. Leej niam leej txiv uas khiav lawm ces lawv yeej tsis nqa na. Nws tej pam nws tej khaub ncaws los mus rau uas leej niam leej txiv tej khaub ncaws uas lub sij hawm ntawd uas hnav es ua dab qhua tus ntxhais mas lawv yeej tsis nqa li, tso pawg lug ntawd tej. Ces thaum mus ntawd ces Kab Laub teeb mus, ces tus hluas nkauj nyob tod ces hluas nkauj txawm tias txhob Kab teeb, tsam muaj lawv nyob sab nraud pom, los yog tias nws tej hluas nraug tuaj nyob sab nraud pom ces nkawd uas lawv tuaj txhom ces tsis ua li cas, ces nyob twj txhob Kab teeb. Ces thaum nkag kiag rau hauv tsev ces tsis Kab teeb nraud pob. Ces tus yawg nrauj txawm xuas ntawm lub tsev ntawd rau tod, xuas xuas mus rau hoob txaj, nkag rau hoob txaj. Mus txog mas tus hluas nrauj xuas lub cev mas yog tus hluas nkauj kiag ntag. Lub ntsej muag los yeej ntsej muag hluas nkauj. Tus hluas nrauj ntawd tseg ntev los tsis tau nrog poj niam pw thiab ces tus hluas nrauj ntawd txawm mus txog ntua puag kiag zoj xwb ces ob tug txawm hais lo lus txaj muag ntag. Ob tug txawm ua niam txiv los. Ua niam txiv ces ua cas cov zos, cov ob peb lub tsev uas nyob ze ntawm lub tsev ntawd na, txawm pheej hnov txaj nrov qij qej qij qej ntag lub txaj uas thaum ntawd mas cov laus ua txaj rau cov uas hluas nkauj los cov tub pw mas lawv xuas cov nruab ua thiab, cov hluas nkauj pw xwb ces lawv ua tsis tshua khov, ces lub txaj pheej qob qis no na, ces lub txaj pheej hnov qij qej qij qej lauj. Ces cov tsev nyob ze ntawd cov laus hnov ces cov laus tsis tau luag, cov laus pheej xav tias ub ntshe niag ntxhais ntawd rov qab los lauj, ua cas rov qab muaj li no. Ces cov laus tsis tau luag ces lawv rov qab sawv los rau taws. Tus yawg nrauj ntawd na, pom lawv sawv rau taws ces nrauj txawm tias ub lawv sawv lawm. Ces tus nrauj ua tsuag tsuag ntawd tag ces nrauj rov qab xuas xuas los rau nraum zoov. Ces nrauj txog nraum zoov ces nrauj kab kab teeb los rau tom nws lub uas qhov chaw uas hoob txaj nws pw. Ces nrauj rov qab nyob nraum ntxhi ntxhi no hais tias lawv sawv rau taws lawm ces tus nrauj mus tsev lawm, es lwm hmo tus nrauj mam rov qab tuaj no na. Ces tus nrauj los lawm ces nws nyob hauv tsev ces nws twb txham los, txham nrov khawm khawm hauv txaj tuaj lawm ntag. Ces tus nrauj tias ua cas koj muaj txham txham na, yog koj ua li cas? Ces tus hluas nkauj ntawd na, nws twb ua dab los as, ces rov qab hais ib lo lus rau tus yawg nrauj ntawd tias, ab, twb yog piv tais koj muab kuv ua li ntawd tag zoo nkaus li cas kuv txawv txawv tuaj lawm, es kuv zoo nkaus li kuv hauj sib ceev ceev es kuv txham xwb os. Ces nws tus nrauj txawm hais tias, yus qhib thawj teg ntag, nws siab mus xav li ntawd ntag lauj. Ces ob tug peb sib tham ob peb los ntawd tus nrauj khiav los ces tus nrauj thiaj li khiav los txog rau tom tus lub tsev uas tus kwv tij uas nws los so tom no na. Ces nws khob khob qhov rooj ces tus tij laug los qhib qhov rooj. Ua cas tus tij laug tseem hnov tsw lwj ntxiag ne, tsw nyoos ntxiag thiab. Ces tus tij laug uas kwv tij ntawd tseem nug tias koj mus qhov twg los ua cas kuv hnov tsw tsw lwj thiab tsw tsw nyoos tsawv, es koj mus kov dab tsi los? Ces tus yawg nrauj ntawd tias kuv tsis tau mus kov dab tsi los, kuv mus nkig nkig pem es tsev lab hluas nkauj tham ces kuv cia li khiav los xwb. Nws tseem hais li ntawd. Ces nws ua ib vuag dhau plaws ntawd los mus, ces ua cas hnov tsw tib vuag xwb thiab, ces cia li tsis tsw lawm thiab os. Ces ua rau tus tij laug ntawd cia li tsis xav dab tsi lawm thiab. Ces thaum ntawd, hmo ntawd kaj ntug, ces tus yawg nrauj txawm npaj khoom ces npaj rov qab los tsev lawm. Los tsev ces tus yawg nrauj siab tsis fwm li lauj, lub siab ces quaj dhi rau tus hluas nkauj tom los zos xwb. Ces ua cas tseem yaum tau ib tug uas txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm no mas nws tus poj niam twb tuag tau muaj ib xyoos lawm ces nws ua ib tug yawg ntsuag. Ces tus yawg nrauj tseem mus yaum tus yawg ntsuag ntawd nkawd ob leeg mus rau tom lub zos tod lauj. Nkawd mus txog rau tom lub zos tod dua ces nkawd rov qab mus so ntawm tus kwv tij qub dua. Ces thaum ntawd tus yawg ntsuag ntawd mus lawm os. Mus ces nws coj tus yawg ntsuag ntawd mus lawm ces tus hluas nkauj tsis paub tias nkawd ob leeg mus lawm os. Thaum tav su nkawd mus txog mas tus yawg ntsuag ntsia lub tsev mas lub tsev pom kab los sab tib cab sab ntawm tej tag, tej qab tsib taug twb nphob nphob lawm. Hauv lub qhov rooj nkag rau hauv lub tsev ces yeej tseem du du zoo nkaus muaj neeg nkag mus nkag los thiab, thiab zoo nkaus yeej tseem muaj neeg cheb cheb thiab. Tab sis mas qhov uas cheb cheb ntawd yog nruab hnub na, es cov me nyuam yaus tsis paub tab na, es lawv mus ua si es lawv mus ua nyuag ab, ua kov me nyuam ab me nyuam hmoov av tej es nroj coj los cheb cheb ua vaj ua tsev ua me nyuam ab ua si ntawd xwb na, es lawv cheb xwb nws. Ces ob tug tsis paub ces ob tug pheej tias ub tseem du du no na. Ces tsaus ntuj ntawd ob tug mus lauj, ob tug mus tham lawm. Tus yawg nrauj kab teeb ncaj nqha rov qab mus tham. Mus txog ces tus hluas nrauj rov qab hais tias, hu hu hais tias puas tau tsaug zog no ces tus hluas nkauj cia li teb kiag los tuaj hais tias tsis tau tsaug zog. Es yog nws tuaj lawm ces no no tus hluas nkauj li, kom nws cia li ncaj qha mus hauv tsev xwb es rov qab mus nrog tus hluas nkauj pw. Ces ua rau tus yawg ntsuag ntawd na, hnov nkawd tham ntawd ces tus yawg ntsuag tias, Ua, ua cas koj tus hluas nkauj na koj tuaj es koj yuav tuaj nrog pw los cas? Ua cas nws tsis hais li ntawd rau koj? No ces thaum ntawd tus hluas nkauj hauv hnov lawm, hnov tias ub tsis ib leeg lawm ob leeg lawm. Ces tus hluas nkauj cia li teb hauv tuaj hais tias, Ab, tsis yog koj ib leeg los? Koj coj leej twg nrog koj tuaj na? Ces nws txawm hais tias, Ab, kuv coj ib tug uas npawg nrog kuv tuaj, es wb ob leeg tuaj, nws tsis muaj poj niam lawm ces nws tuaj tham hluas nkauj thiab. No ces thaum tus hluas nkauj hnov li ntawd ces tus hluas nkauj thiaj tias, Ub, hmo no kuv niam nkawd los lawm es kav liam koj txhob los hauv tsev no lawm. Tso es yog tag kis kuv niam nkawd mus pem teb lawm ces lwm hmo koj mam los hauv tsev no. Tso lwm hmo yog tias koj tus npawg ntawd koj tham hluas nkauj ces kom nws mus nrog tus hluas nkauj. Tso koj mam los koj ib leeg ntawm kuv no xwb kuv thiaj tsis txaj muag rau nws. No ces hmo ntawd nkawd ob tug tseem tham tham ntawm qhov tsev. Ces tus yawg ntsuag ntawd tseem nrog tham ob peb los hais tias kom nws pab nrhiav ib tug hluas nkauj rau tus yawg ntsuag ntawd. Ces tus yawg ntsuag nrog tham, ua cas tus yawg ntsuag mloog lub suab. Thaum tus yawg ntsuag ntawd tham, cas nws tsis hais lub suab uas nws nrog tus yawg nrauj tham lawm. Nws hais lub suab mas zoo nkaus lub suab lub qhov ncauj mas ua npuas dhi, ho lub qhov ncauj mas twb hais lus mas zoo nkaus nrov, zoo nkaus dej nrov nplij nploov nplij nploov nrog lo lus tuaj li. Ces tus yawg ntsuag ntawd tseem ntshai lus. Tus yawg ntsuag ntshai ces yawg ntsuag txawm tias, Tham li no xwb tso, hmo no wb mus tsev lawm es lwm hmo tso nws mam tuaj. Tso lwm hmo tso kuv mus tham hluas nkauj lwm qhov ces nws mam li tuaj ntawm koj. No ces ob tug tseem los lawm. Tus yawg nrauj tsis tau kam los, tab sis tus yawg ntsuag ntshai thiab xoo xaim tsawv. Ces tus yawg ntsuag tseem muab rub tes los. Rub tes los ces los txog tom tsev no, los txog tom tus kwv tij uas nkawd mus so tod na. Ces los noog lauj, los noog tias, tus yawg ntsuag tseem noog tias, Ub, tus npawg, tus hluas nkauj nyob tom lub tsev uas thawj thawj lub tsev uas tom ncauj ke uas nkag nej lub zos no, lub tsev tod lawv uas muaj pes tsawg tus ntxhais? No ces thaum ntawd tus kwv tij uas nkawd mus so ntawd na, mam li qhia nkawd hais tias, Ub, lub tsev tod mas yeej muaj ob peb tug ntxhais kawg, tab sis thaum uas nkawd tus ntxhais mus poob dej tuag, peb los muab ua dab qhua ntawd ces tus ntxhais pheej los los, thiab tus pawg ntxhais pheej los ua txawv txawv kawg li. Thiab tus ntxhais uas thaum peb uas puv ib tsug 13 ntawd lawm hnub ntawd na, es peb tso plig rau es tus ntxhais pheej los ua nyuag poj ntxoog nyob pem neeg kauj vab, es pheej los muab cov niag uas daim neeg ncuav pem de noj. Ces peb tsis tau luag kiag lub sij hawm ntawd mas peb sawv daws tas zej tas zos uas cov laus mas yeej mus nyob zov nrog ua dab qhua tag nrho xwb ces leej niam leej txiv tsis nyob lub tsev ntawd lawm. Ces li nyuam qhuav khiav tau muaj ib nyuag hlis ntau los ob hlis no xwb, ces lub tsev yeej phob xuav ces peb yeej sawv daws tsis mus ntawd. Ces peb uas nyob hauv zos no sawv daws txawm hais tias ib ob hnub saum no kom ib nyuag qhuas zog tso, peb muab nyuag tsev no hlawv pov tseg no. No ces tus yawg nrauj mam paub ces tus yawg nrauj mam li hais tias, Ub, es hmo i kuv los tham ib tug hluas nkauj nyob hauv tsev hauv, es nws hais tias nws niam mus liaj mus teb lawm xwb no ne. thiab lub tsev no txoj kev nkag mus hauv tsev yeej tseem du lug sav. No ces tus tij laug nyob rau ntawd mas qhia tias, Ub, nruab hnub cov nyuam yaus tsis paub tab mas cov nyuam yaus kuj mus ua si saib nraum no thiab. Thiab nws qhov rooj ntawd ces cov me nyuam yaus yeej phab ntawm qhov rooj uas lub maum kaum ntawd mas cov me nyuam yaus muab mus ua hmoov av ces cov me nyuam yaus yeej cheb cheb ua du lug. Tab sis mas hmo ntuj ces yeej tsis pub ib tug nyuam yaus mus ze lub tsev ntawd li os no na. Ces kaj ntug tag kis ces tus yawg nrauj ntawd mam ntshai lauj. Mam ntshai ces nws mam tias, Ub, ntshe tham tau dab lawm ntag. Ces kaj ntug ntawd ces tus tij laug uas kwv tij nkawd los mus so ntawd na, mas coj los mus saib lub tsev na has ntuj, lub tsev ces twb nphob xuav, hauv tsev ces cab pab koj rau sab ho tsw pwm ntxiag. Lub tsev ces twb tsis muaj neeg nyob los tau ob hlis lawm lauj. Lawv mus nkag mus saib tom hoob txaj uas nws mus tham tus hluas nkauj tod ces, o yuv, hoob tod ces tsw nyoos ntxiag. Ces nws mam ntshai ces thaum ntawd ces nws ncaj qha los ces nkawd ob tug ces tsis tham hluas nkauj hauv lub zos li ntag. Ob tug ces nws ncaj qha los mus tsev li lawm xwb lauj. Ces thaum ntawd tus hluas nkauj, nws tus hluas nkauj dab los as, nws muab nws lub cev tag rau tus yawg nrauj ntawd los as. Ces nws taug qab tuaj mus ntag lauj. Nws taug qab tuaj mus rau tom zos ces nws tsuas noog cig dhau ua ib tug hluas nkauj zoo nkauj. Ces lawv tseem noog ib lub yig dhau ib yig lub zus, ces tseem noog noog, ces nws tseem qhia. Ces noog txog ib tug niam tais ces nws tseem qhia tias, Ub, tus koj es twb yog peb tus tub ntag, es nws nyob lub tsev nyob tod, lub tsev nyob tod, es ua cas koj ho paub nws? Twb yog es nws tuaj tham kuv, es nws tuaj nrog kuv pw tag lawm es nws khiav los lawm, nws tsis tuaj li, kuv niam kuv txiv cem cem kuv, kuv tuaj nrhiav nws, kuv tuaj yuav nws. Ces tus niam tais ntawd los ntsia tus ntxhais zoo nkauj thiab tus ntxhais tseem hluas ces nws kuj xav xav tias, Yog peb tus tub tham tau ib tug ntxhais zoo npaum no ces qhia kiag rau thiab coj mus kiag rau ntag no. Ces tus niam tais ntawd txawm, los yog tias tus yawg nrauj no tus niam hlob ntag na, txawm coj kiag mus los coj mus qhia kiag lub tsev ces mus txog ces tus yawg nrauj tsis nyob tsev lawm. Tus yawg nrauj no xyov hnub nyob hnub ntawd xyov nws tseem mus dab tsi lawm. Ces tus niam tais txawm coj mus qhia kiag lub tsev hais tias, Lub tsev lub no los mas, nws tsis nyob tab sis nws niam nws txiv lub tsev pem toj pem. Yog tias koj yuav mus nws tsis nyob lawm ces ib chim koj mus nyob pem uas nws niam nws txiv pem tos nws los tau kawg. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais tias, Kuv nyob ntawm nws lub tsev no tos nws xwb os, tsis ua tsaug niam tais. Lawv tus niam hlob los tsev lawm. Ces tus hluas nkauj dab ntawd nyob ntawm lub tsev ntawd tos lauj, tos ib pliag zog uas cov neeg los liaj los teb zaws. Ces nyob rau hnub ntawd tus yawg nrauj ntawd nws npau ntaus ntses lawm na. Nws coj nws tus tub thiab nws coj nws tus ntxhais. Nyob thaum ntawd ces tus ntxhais thiab tus tub nkawd twb loj loj lawm, twb ua tiav hluas nkauj hluas nraug lawm. Ces nws tsis tau yuav poj niam li thiab. Ces nws thiaj li los, lawv tseem los nram hav dej los ntaus tau ib fam tawb ntses. Los txog, leej txiv uas yog tus yawg nrauj ntsia na, ntsia tom lub qhov rooj, ua cas yog tus hluas nkauj uas nws tham tau lub zos tod. Ub, zaum no ntshe raws tuaj tiag lauj. Ces thaum ntawd tus yawg nrauj tsis tau luag li lauj. Ces tus yawg nrauj thiaj ncaj qha rau pem niam pog txiv yawg tsev vim kiag, coj ob tug me nyuam vim kiag sab roob saud, nce kiag saum lub zos loj saud, nqis kiag saud los mus pem qaum tsev, nkag kiag rau pem nws niam nws txiv lub tsev. Ces txawm los qhia rau nws niam nws txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv, tus hluas nkauj uas kuv tham tuaj zaum ntawm kuv lub qhov rooj nrad na, nej puas pom? Ces leej txiv thiaj los niam ntsia kiag, nkawd pom. Es nkawd tias, Tus ntawd lawm es koj yuav los ua nyab los? Koj hais koj txiv wb mus lwm qaib los yog cas? No ces tus yawg nrauj ntawd tias, Tsis yog na niam thiab txiv na, tus ntawd yog ib tug ntxhais uas yog dab lawm. Nyob tom lub zos tod kuv tsis paub, kuv mus ces kuv pom nws tawm tuaj nram zoov, ces nws nyob ntawm thawj lub tsev ntawm ncauj ke ntag. Kuv mus txog ces nws tawm tuaj nram zoov, pom zoo nkauj ces kuv tseem nrog nws tham peb los. Ces kuv tseem mus nrog nws pw, pw ces kuv twb nrog nws ua txij nkawm lawm. Ces kuv khiav los ces kuv ntshai, kuv nug tus kwv tij uas kuv mus so nws lub tsev ntawd nws qhia kuv tag ces kuv los lawm. Ces zaum no nws tuaj ces ntshe tuaj raws kuv ntag. Tus nrad mas tsis yog neeg na, tus nrad yog dab nws niag txiv. Thaum ntawd ces nws mas qhia ntawd nws txiv ces nws txiv mas tias, Ub tub, ua cas koj tsis mus saib li mas? Ces mus qhov twg noog kwv tij me, mus tham lub zos twg tus twg tsim txiaj, tus twg coj zoo mus tham noog tus ntawd mas mus tham me. Ua cas nej cov me nyuam no yuav tsis tsim txiaj ib qho li? Zaum no zoo no yuav ua cas no? Ces leej txiv mam li hu kiag kwv tij sawv daws thiab mam hu kiag tau ib tug txiv neeb tuaj. Tuaj txog ntua ces tus txiv neeb ntawd mam li, sawv daws mam li sib sab laj. Ces mas kom yawg nrauj ntawd ncaj qha nram tsev tsis paub tus nyuam mus na. Kom tus yawg nrauj ncaj qha mus hais luag ntxhi rau es mam li muab txhom nyoos tso, muab tua pov tseg nyoos no na. Ces tus yawg nrauj ces tshee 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 mus ze tus hluas nkauj ces yuav zis ces tawm tag li. Ho hais lus ces yeej tsis tsheej lus rau tus hluas nkauj li. Ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Ab, ua cas koj zaum no koj ntshai kuv luaj? Koj tuaj tom kuv tsev koj twb tsis ntshai kuv kiag, cas zaum no kuv twb tuaj kiag ntawm koj tsev koj yuav ntshai kuv tag npaum? Kuv tsis txhom koj yuav, kuv nco nco koj es koj tsis tuaj saib kuv lawm kuv nco nco koj, es kuv thiaj tuaj saib koj xwb os. Es hmo no kuv yuav nrog koj pw, kuv nco nco koj lub me xub ntiag no lauj. Txawm hais li no rau tus yawg nrauj ntawd. Ces thaum ntawd tus yawg nrauj ces ntsej muag daj rhuv, yuav coj mus hauv tsev yuav ob leeg xwb tsis tau luag. Yuav zaum nraum zoov rau lawv sawv daws ntsia los yuav tsaus ntuj zuj zus lawm. Ces tus yawg nrauj txawm hais tias, Koj nyob tej no tso, kuv mus pem tsev pem, kuv mus nqa ib tug taws pem niam lawv taws kuv coj rauv taws coj wb mus hauv tsev. Tus hluas nkauj thiaj hais tias, Ua li los mas koj mus tso, koj mus nqa ib tug hluav taws los tso wb mam rauv taws hauv tsev. Ces thaum tus yawg nrauj los nws tig loo lub xub ntiag los es tsis ntsia rau tus hluas nkauj ntawd na. Es cov niam cov txiv pem no ntsia ces hu yus tus hluas nkauj no ces tib tug lwj kav di ho ua npuas dhi, tej me kas mas nti zom zaws, muab kiag lub ntsej muag ntsia kiag rau nws tuaj rau pem uas nws no mas tib tug plaub hau ntxhov poog, ob lub qhov muag dawb paug, ho hais lus mas cov kav dhia zom zaws. Thaum ntawd mas nws hais lo lus tias koj mus tsuag tsuag los no ces cov niam cov txiv cov kwv tij sawv daws nyob pem no ntsia ces kav ces dhia zom zaws txawv zom zaws li. Ces nws los dav los txog pem no ces leej niam leej txiv pem no hnov nws tsw lwj ntxiag tsw nyoos ntxiag lawm. Ces sawv daws cia li, cov laus na nrog kiag nws mus ntag, nrog kiag tus yawg nrauj ntawd mus ntag. Ces thaum ntawd lawv twb npaj tau tswv yim zoo lawm ces lawv mus txog ntua ces lawv mus txhom. Lawv mus txhom kiag tau lauj, lawv pais txog ces lawv mus muab nws zaum kiag. Ob peb tug uas txiv neej yawg khov kho, lawv mus ces lawv txawm mus seej seej tas zog na. Twb tus yawg nrauj coj mus ces lawv mus seej seej os. Ces lawv mus txog ntua ces lawv txawm mus tham lus luag ntxhi rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd ntag. Ces lawv txawm tias peb tuav koj sab tes soj, seb neb kab tes puas sib haum no na. Lawv ntxias li ntawd ces lawv sab tes mas lawv muab cov ntaub maj ua hlua maj na, ces tso rau hauv lub xib teg ces lawv tuav ces tuav tau ces tsis dim li lawm na. Ces lawv txawm ntxias lawv ces txawm cev sab tes lawv tuav pom ib tug tuav ib sab ces lawv muab tuav khov khov ces lawv nthe ces nws ceeb ces thaum nws ceeb ntawd ces nws cia ua dab ces ua tsis tau neeg lawm. Ces tib tug mas yuav tsw nyoos tsis tsw nyoos thaum ntawd mas hnov tsw nyoos tuaj mam li pom lub ntsej muag tseeb tseeb ces mam li tsw nyoos ces thaum ntawd ces nws mam ua tus txia ua tus me me na thaum ntawd na, ua tib tug nyuam poj ntxoog me me luaj li tus qaib, plaub hau ces suab zig av. Ces lawv txhom tau li ntawd ces lawv mam li muab coj mus tua. Lawv muab coj mus tua pov tseg thiab lawv mam ua dab quas, ua neeb quas, ua neeb quas thiab lawv muab tus poj ntxoog ntawd tua thiab lawv muab ua rau lub nyuam phuaj, ces lawv muab tso rau ua pob dam lub toj ntxas ces muab faus thiab lawv muab hais zoo rau. Ces lawv mam ua ib thaj neeb xa ntxiv mus thawj thiab, thiab ua ib thaj neeb quas tag ua ib thaj neeb kho rau tus yawg nrauj no tag. Ces tus yawg nrauj mam tau zoo nyob ces txij thaum ntawd los zoo nkaus li tus hluas nkauj no cia li ntsiag to. Ces nyob tom lub zos uas nws mus tham tod na, lub tsev tod ces thaum hnov lub zos tom no hais li no, ces lawv mam muab lub zos, muab lub tsev uas Txawm Tswv tus uas txwv tsev tus hluas nkauj ntawd nyob ntawd hlawv. Hlawv tag ces lawv lub zos mas rov qab nyob sov so, thiab lawv los ze cheeb tsam ntawd los mam li tsis hnov txias lawm. Ces lawv lub zej lub zos ntawd mam li muab qhov av uas lub qua tsev ntawd ncaws cog pob kws los yog cog dib cog taub tej, ces ua rau neeg nyob tej me tub me nyuam lawv yuav poj niam yuav txiv ces lawv mam li nyob lub zus lub zus los mus. Ces ua rau lub vaj lub qua tsev uas ntawd mam li sov, ces thiaum ntawd los mus rau tom lub ncauj ke uas los nkag rau lub zos ntawd neeg mas nyob li muaj 20 30 yim ntxiv rau tod. Ces thiaj ua rau lub zos rov qab sov. Ho tus yawg nrauj ntawd ces cia li ua ib siab tsis yuav poj niam, cia li ua ib siab tsis tham hluas nkauj ntxiv li lawm. Ces yog li ntawd zaj no kuv tsuas muab tham hais tias yawg nrauj lub neej uas tham tau poj ntxoog, kuv tsuas muab tham los xaus li no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los xaus li no xwb. Muaj zaj tshiab kuv mam rov qab coj peb los mloog dua. Muaj lus ua tsaug rau txhua tus phooj ywg sawv daws.